Bonjour à tous, mo ti dan lasam, mo tann enn tapaz teras, mo vinn gete. Mwa, mo ti krwar mo ti enn linz inn tonbe isi. Letan mo gete, se gro, gro glason. Bon, la, li pe koumans fonn la. Me, anfet, inn sap depi lor twa isi la. Vwala, wi. Be, ena ankor glason inn tonbe anba, parski mwa, mo abit lor deziem etaz. E si mo met video la, ena gro, gro glason inn tonbe la. Se inpresionan, inpresionan. Vwala, glason la anba la. Inn tonbe, e get la osi. Vreman, se inpresionan. La, li pe fonn. Be, mo pa arive krwar. Zis lanez tonbe. Mwa ki viv an Frans preske 25 an. Letan mo ena teras, ena vwazin res lao, zame, zame glason inn tonbe. Pourtan, ena defwa fer mwin 10. Non, zame. Tre insolit. Ale.